matamduda ichusina tarai haikibani. Matamdu yauraga harau nang ai kainaba. Adubu ngasidi thamoy anise mai chaktana pikthale nusibabu tarai khaluba aigi wakhal ranbo irami. Tato aina nangbu karam nungsikibano ai isa fawba khangjeba ngamdre. Ngasidi lapnarani haiba wahaise tabada akiba phawre. Ai mai jakse karam khango haibano. Abe aina maram oiraga ingong na leijaramba nangi punsibusu wahale ko. Aisi amna fattaba haibado oire ko abe. Tilaba matam oirabasu nangbudi thawaidagi hena nuksiruri. Nang aigi nuksina loina khiba tangka kayado. Punsisina leiramba kaidi kauba ngamlaroi. Taton ai nangbu karam kauro haibado. Abe hantang mapoksida nangbu aigi oiba pangkitrabasu karigumba mathang mapok haibaduna leiramba thoklabadi nangbu aigi oina adumak phangsage ko. Nangbu aigi oina phangsage ko.